leiti o Samoa i au kilani malo soifua Lo lava. alo fa sale au lava Soifua kuite malo le malanga munguia o lau sila fia le yako Ia. ya wa sila le anga la faila e yor coin kuipea Ia. o kusa le o rua kusa le o rua wa Ia. Ia. Ka langu moanga iri ni aswa tu pe o asa tu le filoi. o le apo yo la e o le tuisa vea Ia. o maunga ko inga Samoa o ye lo ngala e o se tai fa fitai a fai o lea lono vinga la o tutusa le leila ia le la e o tu pe amal matu tama wal matu tama fa to ala e lona malo fie wono sfuma le luo on tau sanga mo matu ai yo matu to ina ole wa sola mai nei sila tana nai ono le fefe i ono to finga fo i e whaale lotu. Ole kare si mamona. Ea fo i e le taitai ona lato tariaina ia le tūlanga leo le toe o le whaifo se langi tau ma se malo fia pāua mai ona ui ane le vai o le papatisonga ia ma whai fo ia me o whiangainga fo ia ai o le mātou tama o lona ngona le nā ele ato toa ya sona taua ile anga nu pe a fai lela e siliko le tunu ya e malori tu pe alo tai le tua lo to tele vale lo to toa tino ai nei me o me nei ai a faila tau te tango fie tu tasi le anga nuu ia ma ngā ruenga le tua e ma malua le tua ia i ana me fai ma le kalisia ma fai fe au ma o onga ma ta au sisiri ai ono tātou o tangata e ola le laula tātou te mana na o lava e fai dea ma le me e fa tu mali ia pe fa pa ia tu le ma fa lo balo pa dai yo Savea o lau tsunga foi le tau e saola ka fa pe ai longa a ka koe mwhai a ngei mea sa o manta ile no fiele te leinga i a leunga so fau sa mato sano po ua o sfulu lua sanga po sfulu lima taluan sa mato fa tase mal se faltua ya bin ya manai o la alo fo ina watu fa fia a o tauto le tuma ali o te mate mana watu la matole fo ya wa mama kuse wakala longa wakamanga ai sa no ngalale ya asiaba Maria ta wa ona tatino ole to nga wo te al te mi ta o le melia ya no fo ale wa elema final esele na fina ngalo lale ya beta ole ono le yo to sanga le tawa ma sale au ala na saulama ya le tufunga le sunga ya su'a la faile talton na matala noa ai te ia ta oto ile la ile okay lo olta tole leva yang ngau ya wakamakua ange ko longo kua le au ki lo vai tu longa le talo fai vitai ai te mo tala ele na ta otol ta fitus sulfata usa ya te o fa pelo a mo fai la le fiku fa pe ya wo ka wo mo fa le mo ya kele le mele asu o fai ba matala no ile fia le sta a solua o alulo ia yo lua kua ka o le ai am se kala
Nango o watu au faolo ango fia whalongo le kua leo. Talo fai. Ia ua kosi la le kama ua koso le lainga. Koe la longa lo inga e whaisi vevela o le mea. Ua kama o le mala le mea leo le pefa pea e se me koe ka pe e se le ngā lainga. Olia. Tūloa kia i lor kino. Asa vea. Kia i lor kino o le kufunga whakaria ia. Ia talo fai. Ia whaftei le tua ua. Ua ol le ngā ruenga. Ia ua. Mātana fie. Ia o mea umalava e vi ia i le tua ua o mea nei tātou te whaia. Tātou te manatu e whaise vi ingo le tua o le tua i e mamalu. A le anganu ua mea Samoa. Ia o mea tātou te a o iai, ia ma whātei taifo iai. Ia ma whātou mawai, ia vea ma whātei te inga le lei mo nisi o tātou tūpulanga la lovawa. Ia e malo le toa, malo foi le whātou toa. Malo le onsai, vai boa? Alo lava. Alo. Oi le, onsai ke go imako. Foi le tunu le. Kala foi o. Fa mo ko e ngo malanga ho sa mo. Malo lava le. I lao. E toi fa lo i tuai ma fa talo. I volofo sila mai moa mai. Ya ole was full ma lima minute o te aile tu la e balu. O se te mbobo le nei le amatanga fo le nei tau sanga walo loa aso e le whenua ima to ina matua nei vai atu le o la tau langi ma malu o se amanua wha e toe whenua iai ia ma wha talo whatu ma wha whenua ia tu foi i lo tau pa ia mawalunga o le polikalambe o le vau filifili a wae tuli au pū pēa e le tō tele o le atunu o le au whaiuta o le au whaitalaia ia ma le au tau ai maa foi. Ia e whape nā lava e winga o le soifuanga nei. Ia ai le tu uai le tātou ngā luenga. Whaftai le tu au tātou wheloai, lafu atu lau tō vai. Ia wā le whawheloai, pe foi se batu parapala o le atunu ai tātou tele ialo ini mita upu wa whia. O le a whai iai ia le whautou ngal nei pō ma le whaaloalo. Alo, ia, kapo ia kuia ia. Awa mai pua, kupe ai la foku le ko ai malanga mai foi kwa e ko e kau mai ho por kala me ono ko ngie au mga ruela ia a fai o lo fina ngalo le sale aula ia tam foi atu e se tala e fa fe lo ai le tanto utino patal vantu i lo sumali el tawa Tai so be ya lo ta il sol tato por calame le nei fiafi vao malo fiema sua ila o matau le temi sa o sa tu wai fo I matam fai le famoe e o lato sa e lo fatasi o le lango se o le lango e ya male lango ta ya pe tai e fauta uma nei mea uma mawhiso tai e matua mano me uma i le sau pa ia le sunga ia supa e whapenale nei e fiafi tanto e tanga ese le soifua ma tanto wau mau inu e fia ma nu ese ai ale taimi ano me uma i mea uma I lona la fonga tasi le o tanto fisa ngai I le malae o le radio sa moi o kilani ia ua mawhai o nona te so tai whatasi iai atunu o fia mai lai fia e o lava fo isi o tātou atunu I Samoa ua mawhai o na tātou te so tai umai le malae I manukau ia le mea o lo sua le whawhengainga ma le whalitua ma le pulenga mai atu le su mai le sunga ia le antaua o le pulenga le tanto radio sama ia I le tanto por kalame masani o le va filfil ai di ia le tua I le soifua malue ma le soifua usua e ma le soifua faifo Samoa le ngata lea o
o whawhenga tu tofi o le tala le le pa ia le tuainga sa ia ma sunga I whawhenga ma o lanto whalitua o lautou ngā luenga moni ale upu o le tunu o tātou te pai I nuu maua nuu manuia nuu manaia ai le o nuu fuli pe o lea o tātou whetapa mga whetau soifua pe o le upu le tamatai o le tongi tupaitea o tātou sapo malo ma manuia o le langona fo I le fio ai o le whala tingata ma le vau sa moa I o ne tupu mauna ia mai se o pona o Samoa ia ainga mantu tama fo mo lantu ainga ia mamu ia tu mo pule tu au malantau ainga le taima le vai fanua o fo mai tu langi sa ole masala mo ma le ngau ni sa lua pioli fatui me la una mtasi upul manu tele mto le falula sa mo porto le na o to sa manto te fata lofa fata fatu mole ile nei lama foi taiau na liunga lua ile tatu por kalame ia ole manto fa felo ile male fa alo o te ia ile faitau male taltonu ole tatu por kalame le va filfili ia o fa soa fuanga la lobawa a nga isi tasi lua bi ile tua ole bi inga na ole tua ia ole manto pa ia tule ma le fa alo ma ve ia o fai mo fonga o tato por clame le va filfili fatal fatu sa mo talofa la ia ma lor so fu le tato maftanga Arof kalai ia tapa kuia ko inga mo koe ama kambea mai pe apa veloro ko fan ko kuipea ole ase rosso mai Samoa kasi si vaenga na o mai tawina au te lo foi pena o ia se faso I se isi taimi ai ala vaenga le na o mai tawina I taimi sa o ia awa o meia no walu tanu maliu se fe ni me o kako bi o kako ni fafo pa I le kele kako le mele o le kangu maliu male fatu pe maliu ai o le mele lai o ma fia mai tantu ai ngai ia ai langa o tantu fe balava e fa pena e ile mele o te fia fesi o se anga nu a Samoa le ambe o se faiteu I le taimi o le si o se mea po se isi lea fa fotua I ma forward tu langa o le anga nu waiai po se mea e le tau o na tupu le mea ia o si ia o fesili le na o le faiteu lea ua avatu I le maliu le si awa ova ai ia o le mea masani ai o le faiteu ai e ave ai le taimi o le saunima le tu mai ai le faite au le manoa e batu ai ia tatu faiteu ma vale alofa o atu langa o le laula au ma vale alofa I le maliu ona ave le tono le malu ai pe I o le mele o titilo iai wa tinga o se si ai me se po se paulo tu e awai le sauninga wa batu ale faiteu I le taimi o le si ia o la ofisili po o se mea se anga nuu sa masaniai le tu nuu po se whainga fōle na o iei te mai nei o po o te le whaitio I se mea a iei le tu o lo fia fisili le lei langa le lei o langa o lai whaasoa wa o le winga le o le polokalame e whaasoa I le tu nuu I o la tu fina ngalo wa e moni ai le whape maua I le vau filifili ni tali anto to ni mea ai le le whaasoa anta e tau le whaasoa ia o sia ta mai mta upu na o sa ma o mai Samoa e ia mai si metele ai wala vale na langa o te loa e tele la lua ta penanga sa le aula male to faito I mutua e vai pua o le fokele vai a kuia se ao po lava mai se ao ne fia ia la pakuia ko mam ko mai pua kama o mai kaule longa ko si fonga kupe o le auto magino le atu o tele mangingo le aku mangingo le io
manino le tula falu ya o lua Manino le umatu mea fo i au kila nei, yo. malo salonga i mele la nga makil babala kamal ko ingolo spo salo le bebela ke lo ngi yaso kawafi ai i bai nga fasala la wo spo o ko kai le bebela mele pongi fi ya fa kai ka ko kai foi de fiona ya le ya mo le a bango ka wa venga ka ko po kla me nge fia kai la vai la fiona ya ko wa ya nge ko la ni mo si o mar Tai, lea fai. ya fa kai foi de tua o ka ko ko fe lo ai ba la ka ga tu pe ya we a foi ga vai se nga ka ko le fe do ya sa ba ka lo wa ma kalaiga ya lo po pa fitai ya lo familia lo fa kafa awala ulangi ba lo fie lo kau ya kau ya kafe bua ya pe ma ka po inga sama kalu mo ku ya ku murpang ya me si de wa ma lo bai lo ko fai na fa kai ma lo le on sai e fai no fie mele se long al kamai e kedele le ma fau ya ang fai da kedele roko ma lo finau ole ngai upu ia pe foi le e pe e like ya ai ma ngai ya la bo de ka ko fa soi bole tu ole upu bua o mangungu ko aufi o mangungu le ko aufi ole upu ronga lua aua e ke angu ilangi aua e ke angu ilangi pe aua fo e ke angu i makangi aua e ke angu ilangi pe aua fo e ke aua e ke angu i makangi ole si upu aua e ke a i kui aua e ke a i kui Malaysia upu aua e ke whaasiri au puli aua e ke whaasiri au ya pe o ngai upu ngā mga kuhoide ka kou ke whaasoa iai male akunu ya male whaikau muni muni dea ua mangungu ko au ma ua solo le whaluke ile whamkalanga o ia upu e lua e kofu ale upu mana mafuanga ua mangungu ko au ma ua solo le whaluke ngasi le fia ale le wiga o ia ilonga mafuanga ai nau fai kau whamau bau ngasi kase o kamari ele tunu salpo ngasi le fia ele ia kaua e whakalainga ia wham kwa ingu kala mai dei olo ia au mai ai upu ia wa ku whakasi ua mangungu ko au ma ua solo le wharuke wangane au mai ane winga bongi a upu e pe o kusi le fia le tunu le mafua anga o le upu wa mangungu ko au ma ua solo le wharuke ua solo se whapukunga ho ele o konga pe yese me mafuai po se fala po gi fala li po ala ma gi me o solo pe e yese gi me o kupu po yegi se o ave se pe o winga nga upu ia dua a lewa mai e le ko inga i se kuro loko ma le kaua i longa whaunga inga whawhai lau ia la wakule e lumo e abae se ko wha ma se
Pau kanga ka ko ku. La se ango mongi pa fai ke fa ngai ngau ku ya. Wa mangungul ko au. Ma wa solo le faruki. Ya o ngai upunga sa kom fai lava male. Vai o me fo ya. Le fai ngo frapo nga luenga lo koma. Kui pa. Mali. Alo kom fai lava ia vaku me mongi me sa. Au ka ko ke o le gia le ku. Al manga ia yo fa mau ngal ko inga le fa pai ku kala mai le. Pero le au vai le vai ngo. O le ku lo loko langa fa upanga. Ma le fa ngai ngo upuia. Ma le kaimi fa ngai. Mo po fe fo e fa ngai. O le kaufi de bere ngai kala ye ku pe. Pese anga nu le fai keu kaimi si. Wa valu suru fa o kausa. A menge ila wa ai nga fua mai ku kuila. Ele ia fua u polu po sa vai menge fai keu. O ku ia ma nga fa ku kuila. Le wo o mai u polu. Me fai keu. Wa so ia sa le ki me fai keu ngal. Alu arsi ia uba. Alu si uba. A aso gei. Pe or kasi fo idea winga le lei. Wa ele fa kua o ia me le lei. Kasi le ku bale ang malwo sa boa. Sine nga fia le tunu. Ingi mea maka ngo fie. Magi mea fo. Ilo le vako isi mea pe e le foiga. O le mea le lei le isi. Ai le anga le isi. O le mea maka ngai le isi. Ai maka ngo fie le isi. Pela alo fe sini kui pea. Ilo koi kongu. Ele se anga nu. Ele se anga nu mea ngā. O le ai mawhai se mea o se mea sini aku longa le. Oh, that is better than nothing. Ilo ule koi kongu. Kasi ala e ke abangari mai de kai mea vai. Amasal si ku. Alo mai. O le au kaum whaiak. Mua. O se kaum whaingar ki ngā le ainga ma le ainga ngei. O le lako whai keu lea la ruak. Ea ngālu lea le whai keu. Ai umange muni whai keu. O le ie lea. E whai ai whai keu. E le eska bai ie ale ie. Waka wa ai ie de bele. O le mokwa ie a ka ide fo se io. O le mawa eka pe. E wha pe ngale winga whai me leo le tu. Pela o lau ka le aku kui pea. E le se anga nu. A le loko fuoki ai for ka ngaka whai mea le lei ma fia whai. Le lei longa ainga ia kau leia. O le ala ngā. O ai koe ku iei o kai mine whai adia ki ai loko fia whai me le loka ainga. Pea whai. O loko kau songa leo mariu. Po soka ati leo mariu. O le ame koe kua. O ai o sili o le o kakai e kau whai mele. Ya, si au lea moku ngā awhae. Kuku aku i lau sini kui pea. Hello? Pe kala whengai foi man whafonga la kunu. Ya, e kofuan ka haka malonga au ki ngalo. A ole mga kuan ngā i o vai pua. I le se anganu. O mea whakukuila. O lea ua kene ngā apo e kākou i polu bisawai. Nungia whasoa. Hello? Kalai? Stai? Alo, kalai. E kasi asia o pulea e. Au manga ia wakele fo i upuia pe kasi ale au ngō upuia na mai le tui na tui pe awa pe voia. Mai mō mai fo ia le tunu. A fonga fo ia sunga ia le iantau. Pe o upuia na mai le tui na pe whakau mor ka fo i le au siti. Ona ka fo i le fe wha mao lunga. Ya. Au ngō iei upuia ia ai se kaimi o ngā whaso mai fo i leo le tunu makala laanga. O le e ai misalo po le langa e kaupengo o kua. Misalo po le se fulu kausanga kaluai a o maluma no ngir lo. Ko mga ko inga.
ke ia lo ko e kilo ku ia email ma o lo ia se email sta si fu o tamali o le tulu e sofa ia lu ia li MFT pasi mai le tu malo Wellington lo o mai la fa pea ma lo soifua ma lo le tu wal tatu o tulu ai mai se tatu anga no mare ngana mo i matou nei ona no fu i fafo Samoa. I am learning my ngana Samoa and anga no. As I find my say si o tamai i nei Wellington e a tia o le isi aso. O le upo e fa pea. O le fa Samoa e le lei ai a le anga loa le fa soa. O na le e o koe kilo le upu lea mana ia foi ai o fa fonga mai ia o fasi leva. Ai o te manatu sa le tala noina na vai taimi. Ai wo to tilo mo to tilo nei foi tau fo le o ka ko ia ka ko po kala me o va fi o sa mo. Le upu le mai sta mali le o ro ia li. O le fa sa mo e le tele ai a le anga lo fa soa. Ona le anga lo le mana ia. Ai ko pe fa fonga mai le tunu o le fo so lo fina ngalo. Mas fina ngalo fo i sunga ia le ata wa mana ia fo tato fa so a upu ia wa mai e toina. Mana ia o fai teu. Ia moni alto ina. Wa le upu fo ile a al tato ta ma o fai langi fo la ngale. Le fionga pe ari. Wa me ane e la ia ma sa no e pe ari me fa tuila. Ia le fo mai o tato uso. Vai ane foi pa malo. Ia la foi tu le tu. Ia ele me fai ona tato o ve fa ia ele tala fe ngai malenga no male tu malenga fa Samoa lenga o tutuila e o tangata Samoa fo o la to fo ile tu manga ale o fai Samoa ale wingo o fisili e tauna adel fai tau te mirsi o sa olea ia o se anga no le ame le fai teu le te mirsi ia ale fa so mai le tunu ia anai to mai le tunu po le aso la to fina ngalo ia ona vatu foi le so manatu ia fa pe foi se fina ngalo sunga ia le ia tau wa mele u nei il tato tilo i tu manga il tato tunu ia moniale upu le o mai le toina o solo il faluti ia o nei vaenga uma ia le upu foi le masenito ina matu le fatua o ia mele le il tato tu maleanga i fanua o mele le uma ai pe o le vaenga o le fisili e tau fia vatu e foi so manatu ai se mai perfina ngalo le tunu o le taimi tonu le ave ai e fai teu o le taimi o si o le nganga moni le ia le fa so mai pele tunu ma mai so la to fina ngalo e ona vatu foi le so manatu ma fa lo tele tato ta po o sia le ta po vatu o le fa sa mo le ai a le anga lo le fa so na le anga le ia le upule na mai le fionga e li pasi mai Wellington a tonu foi o fa fungo mai te mari ile e o foi si leva o mai ia le fota o maua ia le o vatu e se foi ni tau fo mai foi ina to ina matu na vai tau e se foi ni vai tau to telefone fina ngalo le tunu e fa so mai lem tau pu ia le aso atu le nganga mai fa lo ia manuia lo fa so mai sa mo e mai se foi so lo fina ngalo walta to por kalamir ne fiafi alo stai ole o lo fina ngalo lo il tato valau fa mulmole ya mai il tato valau langa o pasi o il tato tai le ato ia saudo ia le valau atalo valau Soy fue monguio. ya soy fue monguio e sof Sulusi. ya alo so fue pulusi Por fai teu po se ngu. ia ya
O le makongu ele fasa e fai keu. Oh. O le laki visire, o le ngu pote anga i whangua. Wa e ngu ele mwhai ai. Lako e whai alau whaka ingon makongu ele fai keu. O le laki e fia mamulama. Pose ngu pose anga i whangua ia ngu e fai ai, pele fai ai. Ia, e te mana tua fo ia e silsila i taimi o tampua inga o le fale lawasinga e tuu mai lea banoa e le whaife au e batu ai ia le solo fo i lea o le whatinonga o vale alofa mo ngā alofa a tina ma whala buripitonga o le nuu po le kalesia ia po se paolo fo i ma ni a inga e whai atu. E eila le taimi na e batu ai le whaiteu. Le taimi nei lea lei o na pefesili. Ua pei ua abatu i le taimi o le sii. A e sila la iai. O isi a fioanga, wa uba ai isi maliu. Ua tai ese mai a le whaatamali i o le whaiteu le abatu. Wa uma le whaatamali i o le whaiteu. Ai koe sawa i kua le whaakamali i ale ainga e angal sii. Pei o le winga le alaina o fesilingia, po o fetaui po o se anga nuu ia le whaiteu e ave le taimi o le afo i le o le sii. E a lea ua fitalai le toi ina matua ia mai pua e le tau fia mea le lei. Ia o le fo ia mai mai pua o le tū whaatutuila. Ia, manaia a o le tau fia o mea le lei. Ia o se e pei e se tū e le lei ai. Ai a fai o loua fio anga e sa i le whaiteu. Te wha mole po ai le fio anga lea ka ke fia kua ka ke ngofoi kua i ngā ngu ia whapea. E se le manga ia kefe. Vatu tui pe a leo wa sola le wala o ua e le. Leo e le stato wala au. Ya, talo fo wala au. E wakaro whaku marwhala alu. Oh, siaka. Ia. Ya. Aro so i wase o vase mwanga kule ko fei. Karava siaka. Ia. Nguia ko Au se voa ziata. Ia, manguia tau tang fo. A baka kule upo ala po. Na vole upo kamalua. O le whaasa moa le lei, a le anga lo le whaasoa no le anga idea. Ia ele o ranga ia kala. O longa kala sa o longa mafau. Ka te ao kala se ka ngaka whea koe au. A ele o se mea aunga whaingi whaasoa. O kala ke pe o rau kala e whai. Se ele leia ranga ngua o rau ringa le o asia kama sa vea ranga mai sa poku nga renga leang. Ko nga kala whapea Ile se ka nga uia i kemi nga whai mei ka nga o ka ko lunga ko kalami. Ala walua koe ile mea leo whai keu. Ia. O ie sa wele upu whasa moe kupu makangi i liwa ba. A whai ngā maka mai kupu ila waki reinga maa ngaia. Wha maa ngaia i e momo whai ngosi. Ale wau kou sirisira kua a si e oa kapinganga o le whai keu. E se foi la le sua o le whai keu. Nani. E se o mea uma o mea o kakoanga ngu. E whaku ia so uma. O mea a whai mai lea mea maa ngaia e lea ngu. Muri ai e le se leanga. Pangangangi mea fau e leanga. E ka pea mkalango merko inga makuanga o waipoa. Ia. O mea le lei a kupu mai le mea le lei. O le mea fau. Ai le lei. Wago e le ingi mea fau. O mea anga mua o manga kua. Ia a uruakura i upunga a ko inga makua ia waipua. O le angu ilangi. O le angu ilangi ku so wa e le haba i le fua. Wa e le haba le whaife au. O upu umanga nga sauai. Po pe e lima upunganga me waipua. O soro e wharuke. O lima upu me leanga. O whai me leanga le kangaka. Wa mio leanga. Wa mio paa. O upu e abe i le kai me abe i upu makai hao. O wa i e kangaka whare kongu. Ka pe i po le me le whakusa le malo o kemi ngai. O soro e wharuke.
wangu ilangi ole angu ilangi fa kusa ikai la vai wa ko kofi aku la ku o fai me le aku wangu mai ya winga umbanga nganga sa ngombe ye ka ku kama ku ya male o ko ese au te fasili au pule o umbanga Amerika ka fia popo fa mawalunga o ke fasili au pule nganu a me se mo le vai makai au te ai tui kupusa o umbanga so se kana ka fa fia ula vale fa fia ula ele ku o umbanga ya o ai sa kaka te pelo le ku pe o maro sa mo apa ya la kaka umala te pelo bom dai te pelo e be ya ku kupu mamale pe le ku o kaka umbanga be o mai upunga esa Sa o le o le ko ga ko ba kuai por bi vai ngalea okay no le la e fa so ba e ke o ba ya ko ngwa le wingo lo o ko be ya malo so apekai o ngai ba kusa o me kukupu e o mai malo ya o kama makua ro mai o po se kai mar kai mi ngai na kene ba o ka wa kuranga o poronga ka ka mo fainga malo ale o resi wangu mai la ya ka ko wangu ile ko fa ba isa mo Malo so aku nga le pa wa ro le o ke mga wa mangingo ele va pe se lo ke lo se jiku Era se vali ya Malo asiat ya malo kai mazo ya que hablando con kako ka fai fa ma ai apa kuma ku sai mai fa ava ku puse maliu nga e si ile yai polea le kaimi e ke wail maliu ya a failo le akeu ya nga ko mai re sunga a fe nga po ayolo kule por kalami ale ainga le la ka ko nga so solo aku mal faikeu o le ie pae ia marikeu po le pale e ufi ai le pusa e pe wa ka ko nga maso vai nga wa va ku ilungo por kalami no falo lava Alo, aso. Le se tato au tau mai. Alo fa sei fo manuia Ya, alo se fu. Ya, o so. malo ro po o ka u ko ku ia ko inga wa ya sia ko inga o ma o fe Malo Hello? Ya, mai finagalo. Ya, wala beso. Ko ya ku te ya tanga ngule le fengor si fonga le va ko male mar fai ke uma makula ngo me fa pega ngai fa pe mai ku te kwa avan fai ke kongole ole malu langa e ya si le ngo ku le makona ya so yo uba ya i ku te Iya. na la vale si mo fa pe mal ko nga ko fa malu ko ka ko ai ma ko ke le malolo la nga ko no le va ai ko malanga nge ya ma ko va ai le ngi wila bele yo la ma ko nga la ka kala me bal fai ke mo me fa pe nga Iya. ko la kala ole te sili ko wa pos lenga one focus masih aku fai ke me fengalo e si malanga
ma se vai wo pea o upuai fa va ma ko kuri lole va ma ko kere fa kani ile family service por ko inga anga I u mai o fa ke o fo la na ke u kai minga ku pea na ke fa ma ke wa ko ma kwa o manga ko la yo me ma fa pega pela lo manga kongali ele fa ka pula ambile fa pe maia yer kile so kula awol ver ka ko fa ke u la ngale ka fenga na ka le ko ke le o yel fengalo le a marca ko fa ke ka ko ko man se mi ya ko ko yo ko skuli le vale ke pe fa te nga ngale be ta si ko pe amale man ka o le por fa ke ko se be ka e ka ka war ke be ave mai o langa ya mga foi vai lo ka war ko mo yele ya malo ta state te wa ya vai pa mai lo se sili pa ke nga mo yele ka ka ya no fa ya va stai le se tato valau tau mai talofa ya ya malo state te wa la il tato valau talofa Hello, wat so fa mot foi tau pou le te pou o so fo mo ia ka pou Muia le tau son fou, ya tau pou for ko va se fanisias. alo to El modu le au lo lenga tu. stai Foi le e oficina. Ya. Masalo e fou ngai mewa. Ka ko waso ia ka ko ke ele tuku ka ko waso Samoa le mea. mani Ya ai pe o oficina pe siamo. Ya I lo wa vai ngai o meia sa fai ko kongo o farisa o mea ka o karisia meia me fai karisia meia o leo o kau mo wa ko fale karisia ai pe wa ko apa mai ele a o paolo meia mani ya o lo la ngonga karisia ai longo sianga ngula Samoa wa sa ka ku Samoa ka ku ke va ia mea ai pe e foule vai a kuinga o sa fa kasi ya o foi a fainga le fingaro da tulu ko so rango vai Dilo. ele sua se lo se popo kasi so wala nga wa ai o ka ko kilo I mele o ngai o kasi a me pe o ka u fai ai ni mai le ia nisi ai ko ro wa le afi fo o mele a wa ka fe a venga o ambo lungo polo o fai o le fa lo mai fai ke a me nga ye pakingo e kalisia sai ko kongo man manwe a lang uai Samoa mo me konga mo me ba ka sua ka konga te masangai e pe o so na ngonga vai le ku se mal si la wala tadi o ke kan kongo le sang o Samoa menge fa ke wa se le fo ulang fo ni a saka ku Samoa u yo ke le vai me fa pe ku Samoa ya o me ai pakingo ngai kongo e karisia ya pe wo koi apo ko ka ko se fai ngo polo menge a me ai e ka ka u e kongo ma ma pen fo ko sa nginga mo family sem ya a o pu ya ma wa mai ngai ma mai asiaka ya kulanga u ngai ska ka foi le fo malo me ska ka fa ma wo ya pe ya u pu nga o le angulangi wai e ko I uma ai yo ka ko maka po inga o puai ka ke fa longo ai e o puai ka fo yo o fa ma volunga me ka fo o si le kai le pulia ali foi pule so sengu ya e pe aviana se ka fo le wa a pe nga nga ba wo ka o le lo ava le lava I makai le ava le ngu ya le ava I fai se au ka fa pe nga ya e pe o so o longo vai le fa so mo ia kele ia ko fal nge poma le ia ka wa mo le fa ko ia tai ya ro fa fo puama sal aula be so lo figan ku ipea ia ka ia ka ma tai to pou a ko se lo ipea ya so foi ya mo ia le fia ia fa so foi ia il tato valau ele le fia fa so le tunu le fia talo fa la ya
ke le lava kaua male vai e foi ko va se fa o ia va vea ala ulie ngo ke fogi Alo. Alo Flauli. ya wa ia wa ka fa fo o ke mo ka le ai tela ia ni bang fai ke ai ya a fo la na so sa ba na o manga alu si be mo ya mulmula ko resua o ia suinga o ia vai lo o ia ka pai o fia ro maka ngo fie no nguru lo leo wa ela su ka sua creo que fa mo que o que ni kai la yo maro ele que vai que o cau esa yo ako ye manguer po Alo va kai paso. Alo. Le po ia foi o le va se tolu le. Wat fo sina vai nga ma. Ya. Tau le ba fo. Ya le antou. O te ma fau ile. E lua upu ia wa mai i al fasilo mai. Po se anga no, po se anga I whanua. A le ale te mi whai ai. O le fasila le po se anga no. No ma fau lola ele a whai o tātou talitono o le uluai. Anga du una whaatino ai nei e le whaasifo ma le I whonga na o mai na ua. E na ua oti le tuputonga I le vaisao le tui manua. E na taula I o leo na tātou tau fua nga I ai. Le tā ua tele la o le anga nuu lea eo o mai lava mai tuile manua lea ua o mai lava le nei vai tau. O lo tātou whaatino ina pea le nā I whonga ma le whaasifo. Ia o lana winga fo la o le se au tilo le mea lea. A wa lewa na whai e tamaitai tuila la tau ma manua. A o le anga I atu o le au whai ngā luenga mo la tau whale tua. Lea na amata mea ai ia nisio o whale tua o whaawhenga inga ina ua toi fo I mai I tū mua. E leo se mea le angala. Ai o se mea le leipe ua whaateitai ei fo I lea I a fo I le auso whea alfani. Ua wha mau poe ai le mātango fie o lātou whaololonga ini te mai ta ia po ni po al tele al mea o fai te lava ave I le tu pau tina ma te mai ta e usui le fono pe tu o le malo a leo a fa solo ato la vaile I la u mai tau le na I le mai te wat o mai leo la utale loile o pulea o le angadu o Samoa e matango fie ma le lei ai le anga lo le fa soa ia ona le anga lo le mafale ton o upu ye lu o le anga nu lava Samoa ma lo na fatinonga e ta ua ma matango fie pe ale le na fai o le upu le o le tangata e le anga lo le fa soa e fa sino le tangata e totas po oni tangata e le lima le le lufi ina o le fa soa o ia loi mai tawina ai ia o le tulanga le na e refer ia le upu lea o tangata e whaia le whaasoa. A o le anga nuu e matango fie ma le lei pēr le nuu. O te o me fole I le mea leo le whaiteu. Sa whaite le e maise a fiu anga e whai nuu o ta mai tai. Mali. E la tau te tele I le whaingo menea pēr le ainga sa fuatino. Le nuu o sa fuatino. Le mātou fo I nuu o sa lua whata. E whai fo I le nuu o ta mai tai. O le nuu o lo ainga. O le tamao lo tina o le utele I whalwha. E whai fo I le nuu o ta mai tai. A o na tu ma lo se te mai tai. E matua maua lunga foi wha loa longa walango le aunga wha pailea wha tili lau mea I aile wa ainga te mai tai. Ia ma le aunga wha pai foi le po le tau po le. Ia bena o se tau le maule so dia toi foi ma. Tai le atu. Tai. Aso. Ia elo ia I lava statu wala au. Leo e tatu wala au. Talo fat. Arofa. Arofa le balau, o swaf. Ia o ana. Ya, mai. Alofa ana. Ya. Ia talo falava. Talo falava I. Fastai lava mo o vanoa. Ke kasia si meo ke fia fa soa kwai. O le vesili renga mai pe sanga nuu. E fai teu. Ia kalua ia ese aia ia manatu foi na ngona pinanga faalia ole o nga sa kupu foi mako ainga ole fa upunga ele o sanga ngu a o mele
ko sa le o se anga no wa le me le awai ele mafainga tu wale le me le pia fa pia o le paolo la ka ko voi ave ia o me o maka ko ke si la fia le ia fa kingo le aso ai le o se anga no o le me le ia ma lo fa lo ala sai mo ro no tai ana tai ya el tato blau talofa ya targola ya hoi sofa hoi ya o lolo lolo ya me ufi lolo ya o le vari ka ke ko e firo ahora ya kwa garo ya vai ko ya vai pua Alo. ya fa pe foi le foi ma ulu ngor ka ku fa so allo ya ma ro la vale fu fa no ko mar ko al ka o le ke lenga al ka pu lenga mai asiaka o kari a ko nga al ka ya o le ala wala nga ka su singa vai pa ngo ngale si va ko isa wala pe mo singa me a we ku o uma le ya se me mo wa ai mo wala se ko me ya mo le pu le fa pe e lo se nga no o aso ia wa le vor ka le soi fu mo ka ko wola o aso ia e ka e la kula si e mo ai lu mo fai ke ya so ia ele i fa pe nga pi se me we bi ko le ma ia e mo no e ka ko lo fai ke sa va sa o fai ke o baliu e ko lo maliu fusi le pusa Wayang foi le fia fi mali ma ku oi lo ma keu fu ala au ni ai ko mai ku ko ma fu a fai lo le si ya dei kai le wela nga mai asiaka ma ku o le fa o lo ka ku o le nga ngol po kala mi o le kele o me ia fa o le fa ka ku va e kele fo ni me le ma ni me fu o ye e o mai mo sa o la re e fo ia ka o me le e fo ia ka o me le ya e mo ku fa ke e fo ia ka na o le vong fo ia me e mo ke kwa e mo e mo fa ke ia le mele o le fa ke e le fa ni upu ku sa e mo e ro ku e pese ku lo pese sa o sa ba sa o ia lo ma ku o ma le ie ufi ya kwa sa fa e lo ke le nga o me ya so ia ila o kilo ia pe kai wa o mai fa fo le mai pa fa pe sa o ku ila le nga o mai ai o le kwa ma nga ia le fa nga le ila o kilo ia o se fa nga o mo kwa o mai ai le so sia ma le kama a ingor ka kon o la o kilo ma la o ai mele e le ka o ave mu inga le mele na ngol mele pi ka o ko fo le o le vale lo fo ali o le vale lo fo ka o mele lo fa ke e ka o ke li ia le fo fo ia ke ni ma fo ia ke ni e mo ku fa ke o la ka o le o kwa ka o ma ko le ka o i la u va ai i mo ta la ngai lua va enga le ka ke o le va enga o tina ma le va enga o kama ma ko la ma ka fa yo ia le arkinga le wa e lo u mo diu ya o sole ya si ko lu e ka mo e ko me ka ko pali me o pali fo ia fu ala ya o le ma ka fa yo ia arkinga ka penga ele ka foi ia kur makai a mea wa i ole bele fa le ai so se maliua e maliulo ile a inga i o masagi ai e maliulo a luar ka kai langa me e ku le vai ngai e masagi unga lu e ka mo ertinga o pale ama meanga me o i o masagi e yala ko le la o kilo le fenga fo le va pele sa ku kuila e manga io e lo se me le anga por qua imanga yelo a o mo qua over ko ilo mo malu ya ka ko o le a o le maka si ole o nga e o so ko fi melde ya be o sa u le ko so akur ka ko maka ku ya le nga o mai a ko ya siaka
o fa mari inga fu ila fa lo ya ma wi po kala me ye po ma de fa so so ngai ka ko po kame kai lo ngere pe Alo, François. alo fa tai Ja, ele o ia se Oh. tau walau. o te mafau i nafau tamaitai i le maliu e pe i o le nafau le tamaitai o le nuu ma le ainga o le teuteu ma vane le oli e whanamu oli ai ma teuteu ia le leile le maliu o nafau tamaitai whai atu ia e wha pei o se lantou mea lea e whaopopo i le teuteu matango fiaina. Ae o loo iai pea le fesili nā po se anganu po se anga i whanua. O te iloa e au a whapea e a fia i nafa o tamaitai. Ia, e mwhai au na taua o se anganu. I loo lea talitonunga. Ae na pao o i tūna o tilo iai. O le talinga ma le tali mai a inga wa iai, o nisi a inga, wa tai mai ale sua. Wa fai ese mai ale whaata mali i o le vaenga lea o le whaiteu. Ia, ai pei o isi lena ta ua nei, o se mea lava o le vana iai o mua wae, o le fesili, o le ale le winga o le iai o tamai i le si, le ngata i nao e va aitonga. A wo ave se teu fungala au e whaamantango fia i mawhailoa i fui o lantou vale alofa. Ia, i le maliu. Ia, ai ua ese isi vala au. Ele o ia se vala au. Ai, nau toi, foi whaapi i la vai langona pe ato e tilo i tala whaasoropito. Awai pe o mea ia no mai matamaitai matangata ole asi. Ia male oli, Yeah. E nini ai mau ai tino o ila tau wa malidiu a o tāpena pena i o le tino e whaasau lala ma tāpena o lono winga e pei fōlinga mai fo i wa replace lea wa iai na inisi whainga wale o toi o ma le oli ma le asi e nini ai tino ma ai o le vale alofa o lea o sui a nga i le laula au ia ma le whaiteu ia wa o upu fo i fai o fea sa malanga ye so e ile i o velo veta le a o le laula au mai falani po fea o atunu sa fe alwa i ile li fa o Yesu fa toi foi o se mea o parts of the old history has now been replaced by other ia se le ngorna le na male nga fa alwa ele o ia lava statu bala ia ba de fa so Iska ko walau. Le ai. Ole, ke fia whapopo atu le vaenga leo le whaiteu. E na mafua o na whai le taimi o le sii. O na oaso ia. E ngā leo mai au Paolo ma koe o wae ma mao me e o mai Paolo ia to ia. E se hase au ngai ing Paolo o mai ngofo le kaimi e whai ma liu al mele sa whai. Sa fai aso ia a olsi ia a le Paolo. Te a whape i loa lea le angofo le mariu. Ele a vea li kaimi o le lako usi. E ia le taimi panga noa peo na talai ia tō whaal matua ia tui pea. O le kaimi a vea i le whaiteo, o le taimi leo le sauninga i tono le manu. E peita e ona o le vaitau le nei a o ia si ia Paolo le mamai o mai sa vai o upolu. Ona mai lea awe le whaalolo, ngai le mwhaila na vai atu le ainga o anginga aku le whaiteu anga i on maliwa, le se upo e whaia. Ai peita ila, o a vea le vaenga lea o le leo mai o Paolo, ma le no nofo matoe o, ai mai se au sa vai o mai upo. Pe o le anganga lea na mafua e o na whaatino le vaenga lea, ave whaatasi, a le whaiteu aia. A mai le Paolo, a o le taimi wa whapefo i le ainga ia, ma potuia le maote le lae, tani mawai ale i o le teimi o le sauni. O ila, e toi o ale Paolo ma ave le whaiteu le se whatoa ave le teimi o le sauninga. Ia e peita i ona o
o le vava ma o me e no fo ai po le mafu angale mafu ai ona ave fa tashi o fa petro le ai ke miro rangi ave ka ko fai ke na le o mara ka ko siga ko go ele si no fo le temi o mali pe o le vaenga le o ala ina fisu ya ifa pe ia e mafu ona ave e fa ilo atu ai ele tu ele Paolo ia il mauta foi po le lao ole on mali e pe o le vaenga le ma foi ona sui o fa peloto ina ni vai tau ia tatu o ma ave ia le tatu foi te wa le si kai mi ave le o manga ko wo le si sia kai no mali ali pe o le vaenga nga ma foi o nga ia le ala le amo solo ia usa pe le o po e uma si el Paolo e mapule il maota po le lao e nofo ale au fai ia ale mapu anga kongwa nga la ionga onga avele le fai te uli taimile langa le umara si tu muri lol Paolo ele ko ngofo kai mi le mari ale mafu anga nga la ionga tu fatas nga fisuia ele vai nga le ia le ho ya le fa ko ia me le pe ho ionga kalai ka ma kuama to fan ko ya ku pe o so la ngona le e tala ko el tato ta o pure ne fiafi alo ale ole anu ilangi au e te anu ilangi pe ole upo e aka ko foi e se upo hole fa fa ngo fie au ke fe anu anga ilangi au ai ko e ko ifo mai o fe anu a se kulo wale le ngana ngoki e ko ifo mai a ke o ko le anga o mai au fori ira le fa ka wo se me fa pe a wo le a wo ke fai mai anu na iwa ele le lo anu ilalo o vai le ko foi mai a o ai fa sa ngai runga mangu ilalo ia ko foi mai a fe anu ia o vai anga fa fonga mai le tunu ia ngai ko ma fa kia ia le pe la le fa manga le pule le anu ilalo te o tal fe ngai mandila Onga upu ia ngā pa. Ia, mai e so whiranga? E lua mala le upu. Aue ke angu I langi. Pe awa fwe ke angu I makangi. Ia ranga? O le lera maua mai e a siaka le angu I langi. O lo fai I de hua. Aue ke fai de di ilo wa hua. Pe o ngai mafu mai le upu le ale. Aue ke angu I langi. Ai aue ke angu I makangi. Awa fe angu I makangi ko mai uma pangaya e o maka mau fori. O le winga ngalu aua e ke angu I makangi. Ai le leilo wangu I lalo wai lo sau se makangi. Ya, nga pau sawale ilan. Ai angu rai makangi. Ya ko mai uma le o fe angu ai fe angu I makangi ko mai ko pangai ngai u fori. Ke on fa makalanga nga upu ese e lua. O le angu I langi. Ma le angu I makangi. O le mele o kako balo se ka fa to ni e fia o fisi de puta mai ke le fisi de puta. E asa boa ya so ia. Ila o kilo. Nga maka nga fai keu ele ye se ke mi kapula. Pa peor kai mi le ave ai. Pa peor kai mi le ka o ko el mari u farsa kai mi le ave ai. Pesa pule ale ai nga la ko kai mi ave ya ore. O le kai me fai keu ya so ia nga o vai e le e whakasa amalo fai keu. E a fua mai le mafukanga ki nga. Pe o le kupa le e mafua inga fai keu. O se maliu vo i lea e se auro. E o whapea lo le o ki ngā ruenga le mafukanga ki nga. Ia, mai fai si kako fai keu, kako fai me alo fai. Kakus. Isi, ko inga lea pos ki ngā le auro. O le kai mea la le mongi ai, o kai mea le fai ko sa minga o ki ngā. Por ka maa. O le kai mea lo le ngai momori ai le fai keu le. Ai maa fua foi o ngā kū le fai keu kai mersi. O ngai ai si e o mai wa uma le. Wa uma ko sa minga o le. O le lo makua por ko inga farsa. Ia, ngā la e momori ai le kai mea le kua i mersi.
ai banga ia kene vai ngale la kama ole waku bubuan fai keu ya al waku lo bersi ka salangnya ku lo bersi ya oke ofo foi ya au se vanga ngasi ai ngale ai se ko fa ma se fa ka mai le la keu banga al si ya de keu ber fai keu ya mo ko fai keu la ko bal ke de ai fai keu ya pe ole singa me o le whaaloalo i le whaaloalo. Pe o le benga e la walunga e le kakuaku. O le bāwhi alolo ai ma le ama whakapaka. O le whaaloalo i le whaaloalo. Te pe o lau koe whapopaku le ae. O whiari li whaefi ngalo le tunu po. Seanga nuu pe le seanga nuu. Ia, pule al kaka ia. Malonga whika ngalo. Arek maua awai pua ia. Nalo. Ma e pe nga maka mai o seanga nuu whawai mai e samu. Ia, ele seanga nuu ia awai pua ia. Malonga ka awhi ngao ia. O ia tatou. Le o tatou balau. Ia, patalo fat. Alofa. Savea. Alo toi fu. Ia, talo foi foi le. Oi, ia, karo fatu le. Tu vase. Fa. Ia. Oi, sofa fa mon. O ngasa, Yeremia. Ia. Malo Savea. Alo lo. Nga so manat faingo fie, ma nei el fa so lo fa longo. Ia. Fa to to no kwa le pokalam. Ai, ipi o la tanga tu spaia. Mo ko kinga o dua mo ai ole ku nga mau Yesu. Se me mana ia ngai pe. Ipi o 99. Ila ko ke vel fa mo me fa pia. Me lei. Wai pe. O tatu wanga nu pe. E pe se ngai tu spaia. E pe e so manatu fa pena. O se fa te inga o tina te mina oi. E o ku kanga ko fo i mai kinga ku nga mau Yesu. La to aven me lei. Ia Yesu te mina. Ai tu nga mau pe o se atana. Ali. E pe o nei ele fa so. Ile ai se mea le sona nga. Ila vai foi e te mina i Samoa. Ia e moi foi ni fa so. Ia nai tina e mua pe o melen kau kalai foi masau no ia. Pista. Isa ia me sa fa ngai tina li te miore. Au silangi me fa pena. Ai pe wa replace ngai le. I mei o te u kai mingai me manaia. Ai pe so manatu e fa popo ku ye wawa. O manaia fa so nei po. Ai pe o se mena o te loia u ye fa popo ku ye. I pe o ka ko e o tatonga nu e pe fa lo alo ngal tu spaia ma o mai ni le. Pe o 19 winga o i tunga mau Yesu. Pe o la tona na uruai. I loa i kai minga. I o aku kelo kongaka. Ia o foi mai tina pe se manatu na e te au ia o le mana ia po se fakai kai ngale leina tato anga no ia pe ona tina ta o tele nga luanga tina ia pe ona e te mine ia mo ke o mo bea o fai nei tai ia nga so ko ele male pe ona ele si ma fa lo lo mal tato tunu ia se paso ko nga ngia fi tato po kalame manguia po kalame nei po faftai lava no faftai faftai fasoa ele bien ele se tato bala au wa tato pano talofa ia fa talofa le nga fa lo o sua fa mo mole o leo leo ia ka woru mo ia o leo ka ko fiaf ia faftai mo le amano ma lo fo ika wa tai nei fiaf o mai ia o o de sta tau no mai fale sa o ru mariu o le mariu o se tina matua o iba fulon tau sa o mele de fsi da toia o le mariu foi de o tanga matua pede e ta o le me o le moto le so Mata ya moto so yo ya na o
ole teu le e tala no ye ole teu fo le funga la o le teu le o ave ma le tupe o vainga umana le ave o le faiteu ia le fa pe lo le to ina le vantual si ya a le io o so mantu le se si tu langa mali le nai tu o tatu ai se mo mua tu lava le laula au te mata i nei ai ya o ave lo le faiteu o lo ku solo pale lo ku mali e fo le a bala ya umalova pe moli aku ile ya o nisi kaimi ke va ko moli le kupe ya ufika ile i konga me fa pena o me umalan na ta o faite ia sa o ia wa pi sa tala no bu fo itato po kalami ma le me fo ide na ma fo ai wa o tsa wa o ni usida le fitufa ide ye ni me fa pe ai ole valu si furu pole ne te wo tala no atu lo uso isa mo no madi usa o vidi e o fo ile ave sisi ai te ufe mai ele meta o le faite o ila le na o foi to le pola le me fa mai le o le me na fo ile na le o ye nei o fa inga na le o ye ai pe ya fa mai ma fo ku i tutuila le me ne sa o fa so atu le stemi pe o sia ta ho ina fa me ne ko isa fa pe mai nei o me le uma tauna i lo fai ai na ma fo na o fa yetu o no le suinga o le anganu o nga le ye se me fa pe le amata i pe fo le me o afuelo o so ia e mana tua na maliu ne ya teuta ya mali ni me fa pe sa fa o nga me fo le lapa e fai tu ma e le ma fai ona ai o alwa ia o ye lo le me o le afuelo o me fo ile fai nei ava pe tu sibi mos fate teina le madiu o mato ai ngai mato tu ali ia paulo foi le i nu taitas e la tu sta fia mai le tava o le fainga le mele o fai e isi ai e o male me o pisu te tu lo foi e tali e mele e nana uma na au mai ia batu e le fa lo foi mo ngaso alon wino for me e o tele la me o afuelo foi de o le tasi se me o tele me o afuelo il mari wale tasi o no winga na foi de o se vai venga na to po fe to no le me de anga ye wa o le bota to foi ele fai teu o tele to no foi le to foi no to o ia a de winga na me o le tata o e to i fu me foi sa le masa de ia o tata o ia fa pe ele mo fai volan to tu o tata o le anga le o tata o ma fai a fa pe fo ele fai ele te mine e pe ta o le anga ina ina fa pe o teu fo ele fai se fai teu ia o se me sa masa ni ele mene e pe o le winga le o la fa so o le mele wa e ele fai teu le fai te mio o madiu ia pe o mele sa o le poor family se de wa toi ma o le pa o le pale ia ma le ie ma le fai te wa le pa wa le o le me sa e a le fai te le wa o le pa o fo le ma ia ta ile tonga to ave ma le tupe ai ava tu le ie umi a fo ile de fa so lot fi so le fai te na le we te mi e se ma le fai te le i tono le manu le e ta o to le ma di e pe o sa o fa so le na ona o le sa ta o puie do tu i pe am o ile o le an wilang ia o la ma na ma me na amata ile o puie o le an wilang o ile na fa ile tu ringa fo ile ile me fo ile na o ilunga pa ia lo le lang tu iba fo ile no fo ile ona walu ia la wodi ia i tene fo ia sa ta o to la wolte ile de na o tene fa ia il la tu tama ai upu ia fa mon mole vai pua wa o le ia le tu si de o
O pui e lua wha man mana o fiu o le tusi dea. O le wha mana o lo niu. Pe mo isi fiso soani, wha man mone. O le wha mana o lo niu. Fo i le wha pe o maru le wha mana o lo niu. Pe pe o upuna e lua. Pe wha man mone tui pe ama. Pe mo isi fiso soani. Ai wha pete mo po kalame. Ai hu tato po kalame. Mo le vai aso fo pe au gele. Lo so fo msi mako wola. Ia le lei. Manu le o fa, ma le o ni wa. Iyo e. Ya. Iyo. Upunga ne man mole. Ai manu e tele po kalame. Fu po ma. Dai. Alo fa dai so. Ia o le lei. Alo fatu. Ya manu e malo longo le fief. Ia. Manu ia fo e po. Ia. Ia, manatu lo tau sa se tolu o lea ua o le tātou wala au murimuli le nā ua tāua lunga i ai, wha mālo lava le papale ma le o sai, ma nei a foi le quality o le wala au mai o lea tunu, nāna u fia wha popo lava i le mata upu lea. Our culture and our language changes and evolves all the time. O le tātou ngana, o le tū maleanga, e sui lava i teimi o mele o se vaenga e tū maupea, sila mo o whaatei ta inga. O le teimine nei, oka mau tele o mau upu e whau mai moanga ngana, o vaonga ngana, o upu e whatu ai, ma fotu isi upu. O se sila le tusi lolomi fifi lo i te le whaasino upu le leo lo iei nei. Oka. Upu tātou te maua mai lea mea, a swinga la. Whapena fo ila le tātou tū māngai whanua. It evolves. Le winga le nā mea, e iai le teimi e sui ai, mai iei swinga e whapapa. A swinga le lei e tā ua. Mole anga i luma, ma le tupulanga la lwawa. Ia, la fuatu le tautu vai, whaatai mole a venua utu i mai a teau. Alopa, tai, le atua mo le tātou por kalabere de fiaf. Ya, la fopie, makapuia ku mai poa. Fa o mamarga ko po. Pipe amal fa lolo. Ya, faftai. O lewa fai foi antimali e pe o ia upu ia saunonga mawhitalenga o le nei aso. O le whaasoa whaatamali i le pa ia ma le mamalu o Samoa. Whaftetele mo le to whawhalia ma le whautautanga o. Ua whalia ma lo tanto utalitonunga i peilama o le finangalo o le polkalame ma le pulenga le radio Samoa. Ia o ngā tātou whasoa, a o ngā mo le fuanga lalo wawa, o le vi inga sili leo le atua. A o ngā i se whalitua e tōtasi, a o ngā i se tausi e tōtasi, a o ngā i se tautua po se au manga, a o ngā fo i se matai, vi ia le atua, o le mersili lea ne taua. Ia, nei la fiafi wo whaifo mai ia a tātou saunanga mawhitalenga. Ia, momoli atu le whaafitai le tātou polkalame o le wao filifili. Mātou te talo, ia toi mori ta iatu lo tau soifua, ma le ola i le vai a sofou, anga fua nei, ia, toi wheiloa ia i foi le tātou malai o le radio Samoa i au kilani, ia, ma penga te whailangi mai nuu e mamao, ma nuu e lanta, ia mai se si tātou o tumu o Samoa, whamalulu fo, i le fita whaafonga Samoa, a o iai se ngana o sala le tātou polkalame, ma lua vei fale i o tō finangalo. E sa o loto lava le tangata i lona finangalo whaalia, a iai lava le talitonunga o le vau filifili, e tau te tā i le mō le vau, i a tātou tūma, tātou wanga whaaloalo e whaiei le tātou whasoa, e o na iai le ne e fiafi, ia, o le mātou te talo le nā, whamanuia le tua i lau sunga, le antaua o lo ta il soa le tātou polkalame whaafitai mo lo taimi, ia, malau whasoa whaatamali fo. Ia, whaato whaso i fua sa le aula ma vaitua. Ia, le ataua whaamon mole lava. Ia. Ngalo ia kia use whaamanu ianga i seu ti dao o tara. Ia, talai, talo whai. Mine o seu ta maa o iwa suma tasi tau sanga. Ma eu. Fua, ti dai a whaafua tolo weda, mai malai malu ma a sau se vai.
ia matou te whamanui atu lo iwa sumaltas te usanga tina lo whangia e le tua ina i toi whapope nisi aso se tele lo soifua wauna wale kalesia e maise o tātou a inga mare no matou te aro lo whātou matou i mele pone nei ia matafa e whiare reira lo langi o iai ia lo tātou a inga atoa ia whasoifua ia ma ia manuia tele lo iwa sumaltas te usanga pa tai sa vea taile ia mole avanoa